Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ катинче пакшасем яланах пурӑннӑ. Анчах та чӗр чунсен шучӗ сахалланса юлнӑ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсемпе Юман экологи центрӗ пулӑшнипе Алтай пакшисене илсе килнӗ. Ҫӑмламас хӳреллӗ, киҫтӗк хӑлхаллӑ, пысӑк куҫлӑ та вӑрӑм чӗрнеллӗ пакшасем кашнин кӑмӑлне тупӗҫ. Тӗкӗрҫ вӑрманӗнче чӗрчунсене меллӗ пулмалла. Тӗреклӗ юмансем ҫине пакшасем туххӑмрах хӑпарса анма пултараҫҫӗ. Хӑнӑхса кайма вара чӗрчунсем валли шкул ачисем ҫитмелле яхӑн пӳрт туса килнӗ. Апат хурса хӑвармалли 20 ытла ещӗк вырнаҫтарнӑ. Кашнин ҫумне пакшана мӗн пама юранипе юраманнине ҫырса хунӑ. Ҫак чӗрчунсем хӗвел ҫаврӑнӑш шӗкӗлчеҫҫӗ, кишӗрпе панулми тата мӑйӑр тӗшшине кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та пылак е тӑварлӑ ҫимӗҫсем пама юрамасть. Почему у нас в городе так мало? Мӗншӗн-ха пирӗн хулара пакшасем сахал тӑрса юлчӗҫ? Ҫак ыйту мана ҫеҫ мар, ыттисене те пӑшӑрхантарать. Каярах эп аса илетӗп, пирӗн Росгидро пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен экологи программи пур. Катара юмансем ҫеҫ лартмалла мар, ҫынсен кӑмӑлне каякан чӗрчунсем те илсе килмелле. Ҫак акцие Раҫҫейри экологи, Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ кати ҫулталӑкне халалланӑ. Хальлӗхе Ҫӗнӗ Шупашкар администраци пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Ольга Чепрасовӑпа ача пахчине ҫӳрекенсем 11 пакшана ирӗке ячӗҫ. Тепӗр виҫҫӗшӗ ҫак кунсенче йыш хушасса кӗтеҫҫӗ, ҫавӑнпа та хальлӗхе чӗрчунсем кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.